Namhlanje simile kule ndawo. Today we are in this place. Sizokhunjuzwa We are being reminded. Izwi lokuqala. The first word. Luke 23 Luke chapter 23, verse 34. Verse 34. Two other men, Ababili babekhona. Both criminals, Ababeyizigebengu. Were led also Nabo balethwa to be executed with him. Ukuthi bazobulawa kanye naye. When they came to the place Uma befika endaweni that was called the Skull, indawo ethiwa ugebhezi they crucified him there bambethela lapha along with criminals, kanye nezigebengu. One on the right Omunye kwesokudla and one on the left. omunye kwesomnxele. One on the right Ongakwesokudla and the other on his left. omunye ngakwesomnxele. Jesus uJesu looked at the people wabuka abantu on the foot of the cross. ababephansi He kwesiphambano. looked at these men Wabuka la who were madoda crucified with me. ababebethelwe kanye naye. For the first time, Okokuqala ngqa when he has been quiet all the time, kade thuli sonke lesikhathi when he was led to the cross, ngesikhathi eyiswe esiphambanweni he was heard wabethelwa speaking with a loud voice, wazwakala ememeza And saying, ethi "Father, Baba, Father, Baba, forgive them, bathethelele for they do not ngokuba know bakwazi what they are doing." abakwenzayo. Mrs. Pastor Xoli Fihlela. Yebo muso ngano thando nokuthethelelwa kwesono nokukhululwa komphefumulo khona le Golgotha. Ayeke umusa ngaka Yesu. Nothando nokuthethelelwa nokukhululwa ke nokukhululwa khona lelo. Yabona, this was the first word of Jesus upon the cross. And uJesu ukhuluma indaba yentethelelo. He speak about And this forgiveness. tells me ukuthi Lokho ngitshela before ukuthi anything else, he is the Lord God who forgives. uNkulunkulu othethelelayo. uNkulunkulu othethelela izono zethu. God was putting in order uNkulunkulu ukuthi uyahlela. njengoba sengisesiphambanweni, As I'm on the cross. first and foremost it is about Okokuqala, forgiveness. kufanele First and kuthethelelwe. foremost Okokuqala, nginguNkulunkulu othethelela izono. it is God who And forgives. ngizokutshela namhlanje I'm here to tell you ekuseni today this ukuthi morning. before he is the Lord Ngaphambi ukuthi abe that Inkosi. provides all of your needs. Onakala zonke Ngiyazi izidingo zethu. ushilo wathi uza kusupplya, Onakala but zonke izidingo zethu. ungumthetheleli He is the wezono, forgiver of our sins. ungumsindisi wami He is nawe. Savior. Before he is Jehovah Ngaphambi Rapha, kokuba Jehovah. the one ophulukisa izifo Who is zethu. made things to live. He is the Lamb of God UyiNkosi who uJehova. forgives the sin of the Othethelele world. zonke izono Before zethu. he is Jehovah Ngaphambi El kokuba Gibor, Jehovah El uNkulunkulu umninimandla onke, God who is the one almighty. who avenges us, the one olungisa itafula phambi kwezitha, kodwa ungumsindisi owamenyezelwa uJohane wathi bhekani nanti iwundlu elisusa izono zehlabathi, wathi nangi uJesu asusa izono. So when Jesus says forgive them, uzothi Baba bathethelele. Keyboard, keyboard, you can't Now hear keyboard. kwakuwumkhuba in the Old Testament ukuthi uma kuwukuthi wenzile isono wawuletha imbuzi noma ulethe imvu noma ulethe ijuba noma ulethe kwasani ukuthi ngicela ukuthethelelwa. But uJesu on this day, before kube khona ozoletha a sacrifice, wathi mina I will be the atonement of sin, wathi mina ozoba umhlatshelo wokuthethelela abantu. Awungizomemezela ekuseni. Ukuthi nangu Jesu othi wozani kimi noma ningena lutho, nongena mbuzi uyaqualifya, nongena juba uyaqualifya, nongenani uyaqualifya, ngoba sisindiswe ngomusa ukuze angabikho ozothi kungenxa yayikhwepha zakhe. When Jesus forgives our sins, ithenye version. When Jesus said this word, it was not just a word, but it was a prayer. Amanye ama-versions athi uJesu wayethandaza esiphambanweni, ethandazela ukuthi sizothethelelwa izono. Ngike ngafunda ngomthandazo kaJesu ukuthi kuLuke esesemhlabeni uke wathandaza ebhabhadiswa, and the word says kwavuleka izulu, kwehla uMoya oNgcwele njengejuba, wehlela phezu kwakhe because he was praying. Uke wathandaza kuLuke, John chapter 11, ngenkathi uLazarus efile, wathandaza uJesu wayesethi, "Lazarus, come forth." Kwavuka umuntu ekwasekuthiwa uyanuka, ngoba when Jesus prays, something is bound to happen. Uke wathandaza uJesu wathi, "WePetro, uSathane ufuna ukukuhlunga njengokolweni." Wathi, "Kodwa don't worry, Peter, ngoba mina ngikuthandazele, ngoba uSathane angafika, kodwa mina sengikuthandazele. So uma usuvukile uzoqinisa abafowenu." That was Jesus esasemhlabeni. When he was saying this word on the cross, he was shifting from just being the Son of Man. Wayesengene ofisini lakhe lokuba the chief intercessor. Wayesenxusela mina nawe. Uma uJesu wenza izimangaliso ethandaza emhlabeni, kangakanani esehleli ngakwesokunene sikaBaba, esethandazela mina nawe, kangakanani engasozele ngalali, esebeka mina nawe kuNkulunkulu. So Jesus is still interceding on our behalf. Usasinxusela kuBaba namanje. Mawona ukhona uJesu mile uthi, "Baba, mthethelele, akakwazi akwenzayo." Mawona namhlanje ikhona iwundlu elahlasa umhlaba ungekasekelwa that is interceding on your behalf, elithi, "Baba, mthethelele, ngoba akakwazi akwenzayo."